أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati 'indal Akhyar karangan Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala an wa nafa'ana Allahu bi 'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahis salihin fid dharain Allahumma amin. Pada perjumpaan kali ini kita telah pun sampai pada muka surat atau halaman 103. Qala al-muallifu radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahis salihin fid dharain Allahumma amin. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang sahabat atau teman kepada sahabat dia ay ya'zima 'ala annahu in adkhalahu Allahu al-jannata la yadkhuluha illa in dakhala akhuhu wa in tala az-zamanu fil hisab wa ay yamsaha wa ay yasmaha bimuqasamatihi fi hasanatihi yaumal qiyamah. Dan satu di antara adab dan akhlak seorang sahabat kepada sahabat dia ialah berazam bila mana Allah Subhanahu wa taala memasukkan dia ke dalam surga, dia tidak akan masuk ke dalam surga itu kecuali bila mana masuk bersama sahabat dia. Masya Allah. Walaupun masa penghisaban itu panjang, maknanya dia sangguplah untuk menunggu sahabat dia yang sedang dihisab. Walaupun dia telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala masuk surga, maka dia tidak akan masuk surga sebelum bersama sahabat dia. Karena ada azam dalam jiwa kita macam itu. Lintaskan dalam hati kita. Sebab ini satu di antara adab dan satu di antara hak ataupun kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia. Karena ada azam dalam jiwa kita. Ya, moga-moga kita masuk surga ya,
melintas dalam jiwa kan. Kalau saya masuk surga nanti, saya tidak akan masuk surga kecuali bila mana saya memasuki surga bersama sahabat saya. Wa in tala zamanu fil hisab, walaupun zaman penghisaban itu panjang, dia sanggup untuk menunggu sahabat dia. Dan ini satu di antara maksud daripada al-ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Dia sanggup untuk mendahulukan orang lain, menunggu kawan dia, walaupun dia teramat sangat perlu kepada surga itu. Subhanallah. Wa ayyasmaha bimuqasamatihi fi hasanatihi yaumal qiyamah. Dan dia juga kena berazam untuk bersedia berbagi kebaikan dengan sahabat dia. Jadi di akhirat nanti dia sedialah. Kalau sekiranya pahala dia lebih, dia sedia nak bagi kepada sahabat dia. Subhanallah, indahnya persahabatan. Dia tak kedekut pahala, tak kedekut kebaikan lah macam itu. Walaupun dah ada di hari penghisaban. Dia senantiasa memikirkan keselamatan dan kesejahteraan sahabat dia. Itulah sahabat sejati. Sahabat yang bukan setakat bersama di dunia ini, akan tetapi juga akan selama-lamanya sampai di akhirat. Dan sebenar perhubungan dalam pernikahan pun kena dibina dalam atas asas persahabatan yang suci lah macam itu. Jadi dalam perhubungan pernikahan itu kan bukan setakat sebagai sosok lelaki sebagai suami dan perempuan sebagai istri, tetapi juga lebih daripada itu. Ya, dia adalah sahabat hidup kita, saling tolong menolong untuk semakin taat kepada Allah, saling mengharapkan kebaikan, sampailah di akhirat nanti ya kita juga saling bagi syafaat macam itu. Kita sanggup dan redha untuk berbagi kebaikan kepada sahabat kita. Itulah sahabat sejati. Sahabat yang dimaksud di sini bukan sahabat setakat lelaki dan lelaki saja. Malah perempuan dan lelaki yang telah menikah pun boleh membina persahabatan seperti ini. Malah lebih daripada itu. Tapi kalau laki dan perempuan yang belum menikah, janganlah kena jaga jarak. Kecuali kalau sudah menikah, sila. Ya. Maknanya kebersamaan ini bukan setakat sebagai suami istri, tetapi juga lebih daripada itu, yaitu sebagai seorang sahabat dunia akhirat. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia, alla ya'kula wa la yashraba idza waqa'a akhuhu fi ma'siyatin aw mihnatin hatta yatuba Allahu alaihi. Dia tidak akan makan dan minum ketika mana sahabat dia sedang terjebak dalam suatu maksiat, melakukan kesilapan, ataupun sedang ditimpa musibah, kecuali bila mana Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan dosa dia. Macam mana pula nih? Berat nih kan. Kawan kita kena musibah atau kawan kita melakukan dosa dan dia sedang proses bertaubat. Sebagai seorang sahabat, dia pun kena ikut merasai sakitnya deraan daripada musibah dan dosa yang menimpa sahabat dia, sehingga dia tak ada selera nak makan. Tak ada selera nak makan bukan bermakna dia diam je, tapi dia berdoalah kepada Allah, memohon agar Allah Subhanahu wa taala segera mengampunkan dosa sahabat dia dan juga segera menyelamatkan dia daripada musibah itu. Itulah sahabat sejati. Seperti mana sahabat dia ketika ditimpa musibah, makan tak lalu lah kan, tidur pun tak lena. Ya, dia pun mampu merasai itu. Seperti mana baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa seorang mukmin dan mukmin yang lain ya bagaikan satu binaan. Ya, bila mana macam satu tubuh badan lah. Bila mana satu di antara anggota tubuh badan kita ini sakit, maka seluruh tubuh kita akan merasai demam dan sakit juga macam itu. Ini luar biasa akhlak yang kita tak jumpa dah di akhir zaman ini. Subhanallah. Au yukhallisahu min tilkal mihnah, ataupun Allah Subhanahu wa taala telah menyelamatkan dan membebaskan dia daripada musibah itu. Wa qad tawiya Ibnu Adham hina nazala bi akhil lahu bala'un 40 yauman. Sayyidina Ibrahim Ibnu Adham, beliau tak pernah makan. Beliau senantiasa berpuasa ketika mana sahabat beliau ditimpa musibah selama 40 hari. Subhanallah. 40 hari beliau tak boleh makan.
Ya. Senantiasa berpuasa, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar musibah yang menimpa sahabat dia itu segera berakhir. Maknanya dia pun merasai betapa sakitnya keadaan sahabat dia, masya Allah. Walam yazal tawiyan hatta irtafa'anhu, dan beliau senantiasa menjaga diri untuk tidak makan sehinggalah bala itu terangkat daripada sahabat dia. Subhanallah. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang sahabat dan sahabat dia ayyurshidahu ila ta'zimi hurumatillah, senantiasa bagi petunjuk, bagi tunjuk ajar, ya, bagi nasihat kepada sahabat dia untuk senantiasa menghormati dan mengagungkan, ya, hukum hakam Allah, mengagungkan, ya, kehormatan Allah. Masjid itu adalah kehormatan Allah. Demikian juga seluruh kaum muslimin adalah kehormatan Allah. Seorang sahabat ini mempunyai kewajiban untuk bagi nasihat agar sahabat dia menjaga hati, tidak menggores perasaan hati kaum muslimin, menjaga kebersihan masjid, menjaga kebersihan seluruh inilah kehormatan Allah atau segala sesuatu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wattaba'udi an ta'addi hududillah, demikian juga mengajarkan dan mengingatkan dia agar menjauhkan diri daripada pelanggaran terhadap hukum hakam Allah, batasan-batasan Allah. Bihaitsu yasiru idza waqa'a fi asghariz dzunub, sehinggalah bila mana seorang sahabat itu melakukan satu dosa, sekecil apapun dosa itu, ra'a dzalika as-saghira minal kaba'iri bi jami'il mukhalafah, dia memandang atau menganggap bahwa dosa kecil itu seolah-olahnya dikira macam dosa besar sebab pelanggaran terhadap batasan-batasan syariat. Jadi orang yang mengamalkan tasawuf ini, dia akan senantiasa memandang bahwa dosa kecil itu seolah-olah macam dosa besar. Dosa kecil, sekecil apapun dosa itu dipandang dan dikira seolah-olahnya macam dosa besar dalam pandangan tasawuf macam itu, agar kita tak berani melakukannya. Sebab bila mana dosa itu masih lagi kita anggap, kita kira sebagai dosa kecil, maka akan ada peremehan lah. Kita menganggap remeh, dosa kecil aja, buat aja lah, lepas itu nanti bertobatlah kepada Allah. Nauzubillah, itu bukan jiwa seorang pengamal tasawuf. Ya. Adapun pengamal tasawuf, dia akan senantiasa berusaha untuk menjauhkan diri daripada sekecil apapun dosa. Sebab tak ada dosa kecil dalam pandangan tasawuf. Semua dosa besar seolah-olahnya lah macam itu. Walaupun menurut syariat kecil, tapi dalam pandangan tasawuf seolah-olahnya besar. Allah. Wala yazalu kadzalika hatta yara al-ghaflata 'anillahi lahzatan ashadda min az-zina wa qatlin nafs. Dan dia senantiasa buat macam tu, maknanya seolah-olah menganggap bahwa dosa kecil itu adalah dosa besar, sampailah dia melihat dan memandang bahwa lalai daripada Allah seolah-olah, walaupun sekejap, sekelip mata atau sekejap mata kalau dalam bahasa Indonesia, seolah-olah lebih besar dibandingkan dosa, mohon maaf, berzina ataupun membunuh. Seolah-olah aja, seolah-olah. Yang mananya dia betul-betul jijik lah nak buat sekecil apapun dosa. Karena dalam pandangan dia sekecil apapun dosa itu dosa besar. Itulah akhlak seorang pengamal tasawuf. Kalau ada dalam jiwa kita macam itu, tengok dosa kecil itu macam dosa besar, alhamdulillah, maknanya kita tergolong sebagai minal mutasawwifin, di antara orang-orang yang mengamalkan tasawuf. Kalau masih lagi menganggap remeh walaupun dosa kecil aja, biasa aja nih, senang aja nak bertaubat kepada Allah. Ada kejaminan Allah daripada Allah Subhanahu wa taala, kita sempat lagi nak bertaubat setelah melakukan dosa itu. Kita meremehkan dosa kecil itu dah berubah, dosa kecil itu dah bertukar menjadi dosa besar dah. Tak dipandang dosa kecil dah tuh. Kita meremehkan sebab ada peremehan di situ kan. Kita remeh-temehkan, kecil aja. Itu dosa besar dah. Dah bertukar menjadi dosa besar. Ya. Oleh sebab itu jangan menganggap dosa kecil itu sebagai dosa kecil dengan disertai dengan peremehan, meremehkan. La saghirata ma'al israr, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Tidak dikira sebagai dosa kecil itu
Bila mana dosa kecil itu dilakukan berulang-ulang kali, apatah lagi dianggap remeh. Dosa kecil itu akan bertukar menjadi dosa besar. Tsumma idza kamula salik, kemudian bila mana seorang salik ini, ya, makom dia telah pun sempurna, raja ila akmala min dzalik, maka dia akan kembali kepada hal keadaan yang lebih sempurna daripada itu. Apakah hal keadaan itu? Wa huwa ta'zimu ta'addi hududillahi ala hasabi ma warada fi syara'. Dia akan menghormati dan mengagungkan, ya, dan menganggap besar suatu pelanggaran hukum Allah Subhanahu wa taala mengikut apa yang telah dijelaskan oleh syara'. Mula-mula dia menganggap dosa kecil itu dosa besar seolah-olah. Tapi bila mana hal keadaan dia telah pun sempurna, makom dia telah pun sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala, makom kerohanian dia, maka dia akan kembali kepada hal keadaan yang normal. Tengok dosa itu mengikut dalil yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dosa kecil dikira dosa kecil, dosa besar dikira dosa besar, macam itu. Jadi dia kembali kepada posisi yang normal. Itu bila mana kerohanian telah pun sempurna. Fa innal 'abda tabi'un lima huwa musyarra'un, lima huwa musyarra'. Karena sesungguhnya seorang hamba itu akan diperintahkan untuk senantiasa mengikut kepada sesuatu yang telah disyarakkan. Fayu'azzimul kabirata 'ala as-saghira, maka dia menganggap dosa besar itu lebih besar dibandingkan dosa kecil, was-saghirata 'ala al-makruh, dan menganggap bahwa dosa kecil itu lebih besar dibandingkan perkara-perkara yang makruh. Ya kan? Wal makruha 'ala khilafil aula, dan perkara makruh itu lebih buruk dibandingkan khilaful aula. Wa ma bayyana asy-syari'u maratibal hudud, demikian juga dan tidaklah syariat atau Allah, demikian juga baginda sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dan menerangkan tentang peringkat-peringkat batasan-batasan hukum Allah Subhanahu wa taala illa kecuali liyu'allimana bitafawutiha, agar Allah Subhanahu wa taala dan baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita tentang perbezaan peringkat daripada hukum-hukum tersebut. Itulah satu di antara tujuan mengapa baginda sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, ya, hukum hakam secara terperinci agar kita paham tentang perbezaan antara satu hukum dan hukum yang lain, demikian juga peringkat-peringkat dia. Fanu'azzimuha bihasabi maratibiha, maka kita digalakkan untuk menghormati dan memuliakan hukum mengikut peringkat dia, mengikut peringkat dia. Itulah kesempurnaan maqam, kalau sudah sempurna dah. Tapi kalau belum sempurna, masih lagi berada pada permulaan, maka seluruh dosa kecil kita kena pandang seolah-olahnya macam dosa besar. Wa kadzalikal qaulu fi qismil ma'murat, demikian juga pendapat yang menjelaskan tentang pembahagian daripada perintah-perintah. Tadi kan larangan-larangan kan, ini perintah-perintah pula. Fa nu'azzimul wajiba aktsara minal mandub, maka kita diperintahkan untuk menghormati ibadah-ibadah wajib lebih besar dibandingkan penghormatan kita kepada ibadah-ibadah sunnah. Wal manduba aktsara minal adab, demikian juga, ya, perkara yang mandub itu lebih mulia dibandingkan adab. Wa nandamu ala kulli wahidin bihasabi ta'kid asy-syari'i lah, syari'i alaih. Demikian juga kita akan menyusun, ya, segala sesuatu mengikut apa yang telah disusunkan oleh syari'. Syari' di sini yang dimaksud adalah baginda sallallahu alaihi wasallam. Faraja as-saliku fi hali nihayatihi ila surati bidayatihi. Maka seorang salik yang telah pun sempurna dalam melalui perjalanan kerohanian, maka dia akan kembali kepada hal keadaan ketika mana dia memulakan perjalanan kerohanian itu, tetapi dengan keadaan rohani yang berbeza. Macam ini. Dalil dia Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kama bada'akum ta'udun." Ya. Seperti mana kamu memulakan sesuatu, maka kamu kena kembali kepada permulaan itu. Maksudnya apa? Seseorang yang pada mulanya sedang melakukan
perjalanan as-sair ilallah, perjalanan menuju kepada Allah untuk mengenal dan bermakrifah kepadanya. Ya. Mula-mula ya, dia kena memandang bahwa seolah-olah seluruh dosa-dosa walaupun ianya kecil, seolah-olahnya itu adalah dosa besar. Demikian juga seluruh perintah walaupun ianya sunnah, seolah-olahnya wajib, seolah-olah aja. Seolah-olah bahwa perintah itu wajib walaupun sebenarnya sunnah aja. Tapi kita pandang sebagai seolah-olah sebagai suatu kewajiban agar kita tidak berani untuk meninggalkannya dan kita terbiasa untuk mengamalkannya. Nah, bila mana telah sempurna perjalanan rohani itu, kita kembali kepada apa hal keadaan awal kita, kembali tingkah laku kita macam orang awam, tetapi pemahaman kita yang berbeza. Ya, pemahaman kita yang berbeza. Yaitu pemahaman kita telah kembali kepada nilai-nilai yang normal. Kita memandang suatu kewajiban, sunnah, ya, dosa besar, dosa kecil, macam itu. Jadi ada perbezaan. Wal qasdu mukhtalafun min haitsu tafawutul ma'murat wal manhiyati fid darajah. Walaupun tujuan dia, matlamat dia berbeza dari sudut perbezaan tingkatan atau peringkat-peringkat perintah dan larangan. Wa kanat musawatul awamir wan nawahi fil bidayati lis-saliki min syiddati ta'zimihi lillahi ta'ala. Dan adapun perbezaan persamaan antara perintah dan larangan pada permulaan bagi seorang salik itu berlaku sebab apa? Ya, disebabkan karena cukup ataupun sangat memuliakan dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia tak berani nak melanggar sekecil apapun pelanggaran dan juga tidak berani meninggalkan sekecil atau sesunnah apapun, ya, sekecil apapun suatu perintah, dia senantiasa lakukan. Malah terkadang perintah-perintah yang setakat disebutkan dalam hadis-hadis dhaif pun dia akan lakukan. Ya, fadhailul a'mal kan. Dia akan lakukan walaupun hadisnya dhaif. Sebab apa? Dia tak pandang kepada perintah tuh, tapi dia memandang kepada zat yang memerintah, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sekecil apapun maksiat akan nampak seolah-olahnya dosa besar. Ya, dalam pandangan dia seolah-olah aja. Demikian juga sekecil apapun perintah terbalik pula. Sekecil apapun larangan dia tidak akan berani melanggarnya sebab dia menganggap bahwa seolah-olah itu adalah dosa besar bila mana dilanggar. Ya, kebalikannya pula, dia akan senantiasa melakukan sekecil apapun amalan itu seolah-olahnya wajib, bukan sebab dia memandang kepada amalan itu, tetapi dia memandang kepada zat yang memerintahkan untuk mengamalkan suatu perbuatan itu. Fasta'zama ma'muratihi wa manhiyatihi khaufan wa saddan libabil mukhalafah. Maka dia menganggap seluruh perintah-perintah itu, demikian juga larang-larang itu sebagai sesuatu yang mulia, yang agung, ya, karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan menutup pintu keinginan untuk melakukan pelanggaran. Seperti yang saya jelaskan tadi. Dosa kecil dia pandang sebagai dosa besar, seolah-olah dosa besar agar dia tak berani melanggar. Perintah kecil, ibadah sunnah sekecil apapun dia lakukan sebab untuk membiasakan diri agar dia terbiasa untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak meremehkan sekecil apapun ibadah. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda kan, "Wala tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Janganlah kamu menganggap remeh, menganggap enteng, menganggap sekecil apapun suatu kebaikan. Oleh sebab itu, sekecil apapun perintah bagi para pemula dia kena buat juga. Biqat'in nazari min an musyahadati hikmati tafawutiha. Walaupun dia tak faham langsung tentang hikmah, perbezaan peringkat-peringkat hukum, larangan dan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kama warada fi syara', seperti mana yang telah diterangkan dalam syara'. Fathamma maqamun rafi'un wa maqamun arfa', karena di sana ada maqam yang tinggi, yang mulia, dan ada yang lebih tinggi dan lebih mulia. Wa ala ma taqarrara yuhmalu qalu sayyidi al-imam al-Junaid radhiyallahu ta'ala an, laisa 'indi dhanbun a'zamu minal ghaflati 'anillahi ta'ala. Berdasarkan pemahaman di atas tadi, maka perkataan daripada
Al-Imamul Junaid radhiyallahu ta'ala boleh kita pahami, boleh kita memakluminya, memahaminya, yaitu perkataan beliau berkata, laisa indi, tidaklah menurut saya di sisiku dzambun, satu dosa, a'zamu minal ghaflah, yang lebih besar dibandingkan lalai daripada Allah. Jadi dalam pandangan Al-Imamul Junaid, ketika mana beliau masih pada keadaan permulaan lah, baru melalui perjalanan, belum sampai lagi pada kesempurnaan, beliau pernah berkata, saya tidak menganggap tidaklah di sisiku dosa, tidak adalah dosa yang lebih besar, lebih besar, lebih dahsyat bagiku kecuali lalai daripada Allah. Walaupun menurut orang awam dosa lalai ini dosa kecil kan, tapi dalam pandangan para aulia itu dosa besar. Ya. Fa innal ghaibata a'zamu minal ghaflah, karena fa innal ghibata a'zamu minal ghaflah, walaupun sebenar ghibah itu maknanya menceritakan keaiban orang lain, sebenar dosa dia lebih besar dibandingkan lalai. Tetapi pada permulaan perjalanan kerohanian ini kan, seperti mana yang disebutkan tadi, kita kena memandang sekecil apapun dosa itu seolah-olahnya dosa besar, agar kita tak berani melakukannya. Macam itulah. Boleh ya? Au annahu ra'a anna sababa wuqu'il 'abdi fi dzunubi al-ghaflatu 'anillahi ta'ala. Atau alasan yang kedua kata beliau, kata Al-Imam Sya'rani, atau boleh jadi beliau menganggap bahwa lalai daripada Allah Subhanahu wa taala merupakan sebab seseorang itu akan melakukan dosa besar atau melakukan berbagai macam jenis dosa. Sehinggalah beliau menganggap bahwa kelalaianlah yang merupakan punca kepada seluruh dosa, sehingga beliau menyimpulkan bahwa lalai ini merupakan dosa yang paling besar. Dan itu adalah merupakan ijtihad beliau. Beliau berijtihad bukan suka-suka hati, bukan tanpa dalil. Beliau pun ada dalil. Ada dalil, maknanya kita terima juga lah. Kita terima juga sebab beliau juga adalah seorang mujtahid, Al-Imam Al-Junaid radhiyallahu ta'ala. Jangan pula suka-suka hati, ya kita protes, kita tak puas hati dengan pandangan para ulama, para imam, para aulia, tapi kita tak mampu nak bagi hujjah. Itu kan kebanyakan manusia akhir zaman maksudnya. Pandai sangat komplain, pandai sangat protes, tak puas hati, tapi bila mana kita tanya, Tuhan ada hujah gak tak? Tak boleh nak jawab. Nah, itulah masalahnya. Ya. Kata para ulama nih, jangan kita cakap sebelum kita ada ilmu. Ya, istilah dia, jangan berkokok sebelum bertaji, macam ayam lah kan. Ya, ayam itu dia tidak akan berkokok ya, kecuali setelah bertaji, ada taji dia. Sama tak istilah kita taji, yang tajam tuh kaki dia. Ya, ayam macam tuh, dia tak berani berkokok kalau tak ada taji lagi. Tapi bila mana taji dia dah muncul, dah kata lagi besar dan tajam, oh memang dia tunjuk dirilah, dia berani berkokok. Demikian juga kita ini orang biasa aja, orang awam. Jangan suka-suka hati nak protes, nak membantah, nak menolak pandangan para imam, para aulia, para ulama tanpa adanya hujjah. Sebab itu adalah suatu kebodohan dan dosa besar. Su'ul adab kepada para ulama, para aulia. Wa min haqqil akhi 'alal akh ay ya'murahu bisatri atau bisitri, boleh juga sitri atau satri. Bisatril maqam. Satu di antara hak dan kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia adalah memerintahkan dia untuk menyembunyikan maqam, maknanya menyembunyikan keahlian, menyembunyikan kelebihan, jangan menonjolkan dirilah macam itu. Idza talammaha minhu al-maila ila zuhur, bila mana sahabat itu nampak seolah-olah dia nak tunjuk diri. Yang selalunya kan macam itu, biasalah kita manusia kan, ada kelebihan sikit, kepakaran sikit, nak tunjuk diri. Sebagai seorang sahabat bagi nasihat, tak payah nak tunjuk diri sangat. Ya kan, dosa tuh nanti akan merosakkan hati. Tak payahlah, senyap jalan, sembunyikan kelebihan itu, kepakaran itu. Jangan tunjuk diri. Tapi kalau ada orang yang minta tolong dan kita boleh tolonglah. Tapi tak payah nak tunjuk diri kan, tak payah nak menonjolkan diri, nak sebut pun susah.
Waman ahabbal khafa, dan siapa orang yang suka untuk menyembunyikan sesuatu, fahuwa abdul khafa, maka dia pun dikira sebagai seorang hamba kepada khafa. Ya, jadinya macam ni. Nak gambarkan macam ni. Kalau sekiranya sahabat kita ini terlalu suka untuk menonjolkan diri, kita kena nasihatkan agar dia apa? Agar dia mengurangkan keinginan untuk menonjolkan diri. Bagi tahu, oh sahabat, ya, kawan, tuan, wahai sahabatku, jangan terlalu menonjolkan diri. Sebab apa? Itu boleh merosakkan diri kamu. Tapi bila mana ada sahabat kita terlalu kurang percaya diri, kurang keyakinan diri kan, dia banyak kelebihan, banyak kepakaran, tapi dia malu, kurang keyakinan diri lah, kurang thiqah, ya, thiqatun nafs istilah dia dalam bahasa Arab, kurang percaya diri. Kita kena angkat dia, tak boleh macam ni, kena percaya diri. Jadi tugas kita itu adalah letak dia dalam keadaan seimbang, pertengahan. Kalau dia terlalu malu, ajak dia agar mengurangkan sifat pemalu dia sedikit. Apabila dia terlalu tak ada malu, kurang malu kan, ajak dia agar sedikit malu lah. Ya, malulah macam itu. Maknanya kita ini adalah sahabat yang diperintahkan untuk menjadi penyeimbang lah macam itu. Kawan kita terlalu penakut, kita ajar dia agar jangan terlalu penakut. Kawan kita juga terlalu berani, terlalu frontal kalau dalam bahasa Indonesia. Frontal ini maknanya terlalu berani tapi kurang pertimbangan akal. Maka kita nasihat, oh jangan terlalu melampau sangat juga lah. Biasa-biasa aja, ya kan? Sederhana macam itu. Wa kullu man kharaja ilal khalqi qabla wujudil idnil khassi lahu fahuwa maftunun. Dan setiap orang yang keluar ya, untuk berjumpa dengan makhluk, untuk mengajak makhluk untuk menyampaikan ilmu kepada manusia tanpa atau sebelum mendapatkan kebenaran khas daripada guru dia, mesti dia akan penuh dengan fitnah. Senantiasa mendapatkan fitnah daripada Allah. Ini yang banyak berlaku dalam kehidupan kita. Ya, belum lagi dibagi izin, belum lagi dibagi kebenaran oleh guru dia untuk menyampaikan ilmu, dah letak diri dia seolah-olahnya lebih pandai dibandingkan guru dia. Itu dosa tuh. Itu pelanggaran pelanggaran adab kepada syekh. Ya, kalau syekh dah bagi kebenaran, awak ni bolehlah ya bagi pengajian. Barulah kita bagi pengajian. Sebab guru kita ini macam dokter kan. Kalau kita belum sembuh lagi, tapi kita paksa soro-soro diri kita makan pantangan daripada penyakit kita, itu penyakit itu akan semakin berbahaya, semakin menjadi-jadi. Yang letih guru kita lah, yang letih nak fikirkan kesembuhan kita itu adalah dokter kita. Oleh sebab itu, siapapun di antara kita yang belum lagi mendapatkan kebenaran dan izin daripada guru untuk tasaddur finnas atau amaman nas, menyampaikan ilmu kepada orang, jangan coba-coba nak buat. Sebab itu adalah pelanggaran adab dan mesti akan diuji oleh Allah, mesti akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itu banyak berlaku. Saya jumpa banyak sangat berlaku. Guru dia tak bagi lagi izin, tapi dia berani sangat letak diri dia seolah-olah macam tuan guru, bagi ilmu. Apa yang berlaku? Kena fitnah. Fitnah daripada masyarakat. Sebab apa? Ilmu yang disampaikan tak betul, belum matang lagi kan. Macam orang yang jual mangga, dia cakap ini mangga asli, ori, masak matang tak pokok, maknanya betul-betul manis lah kan. Ramai masyarakat beli, bawa balik rumah, sampai rumah kope atau kupas, tengok, cantiknya warna, makan masam ternyata. Marahlah orang. Demikian juga ilmu itu ada masa dia kena tunggu matang dulu. Kena tunggu matang dulu ilmu itu. Bila mana ilmu dah matang mesti guru kita akan bagi kebenaran. Sampaikanlah ilmu kamu. Dan guru akan doakan. Tapi kalau tak matang lagi ilmu kita berani menyampaikan ilmu, mesti akan menjadi fitnah. Mesti akan menjadi fitnah, dan itu banyak berlaku. Wa maskharatul linnas, dan akan menjadi bahan ejekan manusia, bahan ejekan masyarakat. Orang akan mengejek kita. Bila mana masyarakat mengejek kita, seolah-olahnya masyarakat juga mengejek guru kita. Sebab masyarakat nanti akan tanya, itu murid siapa?
Guru dia siapa? Ya, orang cari tahu, oh ternyata tuan guru inilah guru dia. Oh, begitu ke ilmu tok guru ini. Sebab orang akan mengukur guru kita mengikut diri kita kan. Kalau kita belum matang ilmu belum matang, kita menyampaikan kepada masyarakat dan ternyata banyak kesilapan, orang akan mencari tahu siapa guru kita, di mana kita belajar. Kemudian orang akan mengukur atau menilai ilmu guru kita mengikut ilmu kita dan menyangka bahwa ilmu guru kita itu tak seberapa tinggi, dan itu adalah penghinaan kepada guru. Penghinaan kepada guru. Siapa yang menjadi asbab dia? Kita lah. Ya, yang menyampaikan ilmu sebelum mendapatkan kebenaran daripada guru. Oleh sebab itu jangan buat. Jangan buat. Wa ma kharajal awliya'u lil khalqi illa ba'da an huddidu bisalbi illam yaf'alu. Allahu akbar. Dan tidaklah para aulia terpaksa keluar berjumpa dengan manusia untuk menyampaikan ilmu kecuali setelah dipaksa oleh Allah. Ya, diancam pula, awak tak sebarkan ilmu ini, siap. Macam awas, kalau dalam bahasa Indonesia sini orang panggil siap. Ya, saya akan tarik balik ilmu itu. Cepat sampaikan ilmu. Para aulia terpaksa. Walaupun sebenarnya dia orang tak ada selera nak jumpa, berinteraksi dan makhluk, tak ada selera. Dia orang senantiasa merasa damai bersama Allah. Tapi disebabkan karena memang mereka ini sebagai hudat maknanya para penyampai hidayah, terpaksa juga kena buat juga. Al-aqilu man satara maqamahu hatta yatawalla Allahu izharahu bighairi muradin minhu. Dan seorang akal, seorang yang berakal, seorang yang cerdik pandai adalah seorang yang menyembunyikan maqam dia, menyembunyikan kelebihan dia, hinggalah Allah Subhanahu wa taala yang menzahirkan kelebihan dan kemuliaan kepakaran dia itu tanpa adanya keinginan daripada diri si hamba. Nah, ini yang sempurna. Ini yang sempurna. Kalau kita ada ilmu, mula-mula kita kena sembunyikan ilmu itu. Setelah mendapatkan kebenaran daripada Syekh, kita sembunyikan dulu. Nanti Allah Subhanahu wa taala yang akan tarik hati manusia datang jumpa kepada kita untuk mengambil ilmu. Bila mana Allah yang tarik, mengajak manusia, menggerakkan hati mereka datang berjumpa dengan kita untuk menuntut ilmu, bukan kita yang saja-saja nak jemput dia orang, minta dia orang datang, itu tanda bahwa kita telah cukup syarat untuk menjadi seorang penyampai ilmu. Menjadi seorang penyampai ilmu. Allah. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia, ayyatadzahara bi'adawati man 'adahu bighairi haqq. Dia kena menzahirkan permusuhan dia dengan seseorang atau kepada seseorang yang memusuhi kawan dia tanpa kebenaran. Menzahirkan je, walaupun dalam hati kita tak boleh benci kepada orang yang membenci sahabat kita, tapi saja-saja kita menzahirkan yang kita ini juga bagi sokongan kepada sahabat kita, dan juga marah kepada seseorang yang bermusuhan dengan kawan kita tanpa kebenaran mengikut syarak lah macam itu. Amma mu'adatuhu bil batin fala tajuz. Adapun memusuhi seseorang yang memusuhi sahabat kita tanpa kebenaran syarak daripada syarak di dalam hati, itu tak dibenarkan. Jadi permusuhan itu setakat zahir pada tubuh badan je, tak boleh masuk ke dalam hati. Hatta adu syaikhin insan la yajuzu lahu mu'adatuhu bil batin. Sehinggalah musuh kepada syekh seorang manusia, dia tak dibenarkan untuk memusuhi musuh dia atau orang yang memusuhi guru dia, ya, kecuali setakat di zahir je, tak boleh masuk ke dalam hati. Permusuhan itu tak boleh sampai ke dalam hati. Bal yajibu alaihi mudzaharatuhu bi'adawatihi faqat. Malah kata beliau, wajib ke atas orang murid untuk menzahirkan permusuhan secara zahir je, ya, secara zahir tanpa masuk ke dalam hati. Kayak kama yajibu alaihi ayyajtaniba man ghadiba alaihi syaikhuhu. Demikian juga seperti mana dia diwajibkan untuk menjauhi seseorang yang dimarahi oleh syekh dia. Misal ada seorang murid yang kena marah oleh syekh, kita kena menjauhi
orang yang kena marah daripada syekh itu menjauhi, tapi bukan bermakna memusuhi dalam hati, setakat menjauhi aja. Tapi kalau ada orang yang memusuhi guru kita tanpa kebenaran daripada syarak, kita diwajibkan untuk memusuhi dia secara zahir, menzahirkan permusuhan kepada dia secara zahir ya, tak boleh masuk ke dalam hati. Kita kena ikut apa yang dilakukan oleh guru kita kan. Walaupun seandainya sekiranya seorang syekh ini marah kepada seorang murid, sebenarnya marah dia itu marah tarbiyah aja, itu tak sampai masuk ke dalam hati pun. Mana ada seorang wali marah kepada makhluk atau kepada manusia sampai ke hati, tak sampai, setakat lisan aja. Di situ ada tarbiyah lah, di situ ada pendidikan, di situ ada ajaran tentang adab. Kalau seorang syekh marah kepada murid dia, itu tanda bahwa murid ini tak beradab, khilatul adab atau qalilul adab. Ya, dia marah itu bukan sebab nafsu dia, tetapi memang syarak yang perintah para syuyukh, para guru untuk marah kepada murid dia yang melanggar peraturan adab. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang seorang sahabat kepada sahabat dia, ayyaquma lahu idza warada ilaih. Dia kena berdiri bila mana sahabat dia datang, sampai. Sahabat kita sampai, kita berdirilah bagi penghormatan kepada dia, memuliakan dia. Walau kariha huwa dzalik, walaupun sahabat itu tak suka kita berdiri, tapi kita kena berdiri juga. Ya. Tujuannya apa? Tujuannya untuk menunaikan hak persahabatan. Walaupun sahabat kita cakap, tak payah berdirilah, biasa aja lah. Nah, kita kena berdiri juga. Sebab yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah perintah syarak, bukan keinginan sahabat kita. Sahabat kita mungkin tak suka kita berdiri sebab nampak seolah-olahnya kita ini mungkin malu ramai orang tahu yang dia ini punya pangkat, punya kemuliaan, sehingga dia cakap kepada sahabatnya, tak payah berdirilah, biasa aja lah. Tapi kita sebagai seorang sahabat, kita kena berdiri juga. Ya, untuk menunaikan haqqus suhbah istilah dia, hak persahabatan. La siyama fi mahafil, apatah lagi terutamanya bila mana perjumpaan kita itu berada di satu program kenduri lah macam itu. Ada pesta, ada party macam itu kan, ada pesta, ada kenduri, sahabat kita sampai, kita berdiri lah. Ya, kita berdiri. Itu hukumnya sunnah. Sunnah secara am, tetapi kalau dalam hak persahabatan hukumnya wajib, menghormati dan memuliakan sahabat kita dengan cara menyambut dengan berdiri bila mana dia sampai datang. Faqad qalu, dan para aulia berkata, iyyaka an tatrukal qiyama li akhik, jangan sampai kamu berani meninggalkan atau tidak berdiri ketika mana sahabat kamu sampai atau datang, ketika berada di mahafil kenduri, ada pesta macam itulah. Farubbama tawallada min dzalikal hikdu wad-dhaghain, karena bila mana kamu tidak berdiri menjemput atau kalau dalam bahasa Indonesia menjemput, kalau di sini orang panggil menyambut, sama aja, menyambut kedatangan sahabat kamu dengan cara berdiri, maka itu boleh menjadi asbab timbulnya rasa iri dengki dalam hati. Fata'jazal ba'da dzalika an izalatihi, sehingga kamu akan sukar untuk membuang penyakit itu bila mana telah tumbuh dalam jiwa. Nah, ada sahabat kita sampai, berdirilah. Berdiri bagi penghormatan, sambut dengan baik, senyuman, tanya kabar, apa kabar, assalamualaikum, macam mana keluarga, anak bini dan lain sebagainya. Kita zahirkan persahabatan itu di hadapan orang ramai dengan tujuan untuk menunaikan kewajiban persahabatan, bukan nak tunjuk diri, nak tunjuk yang kita ini punya sahabat yang hebat, bukan. Kena jaga niat lah. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang saudara sahabat kepada sahabat dia, alla yuhadditsahu bihaditsin kadzib, tidak berbicara kepadanya dengan perkataan yang tipu atau bohong. Li'annahu fihi istihanatun bih, karena bila mana kita cakap bohong kepada sahabat kita, seolah-olahnya kita menghina sahabat kita. Sebab kita melakukan dosa kebohongan atas nama sahabat kita, seolah-olah sahabat kita itu kita anggap remeh lah.
Ya, mudah kita untuk berbohong kepadanya atau menyampaikan berita tentang bohong. Ya, berita tentang kebohongan. Maknanya kita sedang menghina sahabat kita. Itu adalah penghinaan. Dipanggil istihanatun bih. Istilah dia. Wa fil hadis, dalam satu hadis, kaburat khiyanatan an tuhadditsu akhaka bi haditsin huwa laka bihi musaddiqun wa anta lahu bihi kadzib. Allahu akbar. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, merupakan pengkhianatan dalam persahabatan yang cukup besar bila mana kamu berbicara dengan sahabat kamu dengan perkataan yang dusta, dia membenarkan kedustaan kamu, kamu pula mendustai dia dengan ucapan yang dusta. Itu adalah pengkhianatan persahabatan yang paling besar. Jumpa dengan kawan, tak payah kita cerita tentang perkara-perkara yang tak betul. Kita cerita tentang macam mana cara kita saling tolong menolong, saling bagi motivasi agar semakin bertakwa kepada Allah, semangat menuntut ilmu, kan? Selamat hadir majelis, datang kelas dan lain sebagainya. Baru betul. Amin haqqil akhi alal akh, dan diantara hak dan kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia, alla yansahu minad du'a bil afwi wal maghfirati war rahmati kullama wajada waqtahu safiyan ma'a rabbih. Jangan tak ingat atau jangan lupa untuk senantiasa mendoakan sahabat dia dengan doa pengampunan, ya, pemaafan daripada Allah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, ya, ketika mana dia mempunyai masa yang bersih, ya, masa yang tenang bersama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita ada masa yang tenang, khusyuk bersama Allah, kita kena doakan sahabat saya, ya Allah, ya, sahabat saya bernama si fulan, saya mencintai dia karena Engkau, ya Allah. Panjangkanlah umurnya, murahkanlah rezekinya, ya. Senantiasalah Engkau bagi hidayah dan taufik kepada dia untuk senantiasa berbuat baik, dan dia ikatlah persahabatan kami dengan cinta dan kasih sayang karena Engkau. Macam itu cara kita berdoa. Jangan setakat diri kita, jangan kita doakan, ya Allah, murahkan rezekiku, panjangkan umurku, ya Allah. Saya nak beri kereta, bagi kereta, ya Allah. Saya nak berumrah, bagi umrah, ya Allah. Kita lupa pula kepada sahabat kita. Oh, itu bukan sahabat. Bukan sahabat yang betul. Kita kena ingat sahabat kita. Sebab sahabat kita itu adalah diri kita. Diri kita pula adalah sahabat kita. Allahu akbar. Sawa'un kana dzalika fi lailin aw naharin, sama ada siang ataupun malam. Di mana kita ada masa yang khusyuk bersama Allah, pada masa itulah kita mendoakan sahabat. Dan jangan lupa juga doakan guru kita, guru dan orang tua kita. Demikian juga kaum muslimin dan muslimah secara am. Au sujudin au ghairihi, ataupun ketika mana sedang sujud, atau ya selain daripada sujudlah. Kita sambil membaca Al-Qur'an, tiba-tiba hati kita hadir bersama Allah, angkat tangan sekejap. Ya Allah, doakan kawan-kawan kita. Doakan yang belum menikah agar segera dijumpakan dengan jodoh dia, ya. Yang sudah menikah agar dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ikatan kasih sayang bersama suami dan istri dia. Ya kan? Nah, kalau nak tambah juga bagi doakanlah agar dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana layak untuk diri dia, kalau tak layak jangan doakanlah. Sebab nanti akan menjadi masalah dalam keluarga dia. Bergurau je. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia, alla yahqida 'alaihi, ya, jangan dengki kepada sahabat. Bila mana sahabat kita nampak semakin berjaya dalam kerjaya, ya, semakin pandai, semakin ramai orang yang suka kepada dia, yang minat dengan dengan kelebihan dia, yang minat dengan kepakaran dia. Mungkin dia adalah seorang, ya, mungkin guru, dia sebagai seorang kontraktor misal, ramai orang yang, ya, suka kerja dia, kita kena bergembira, kita kena bahagia. Jangan pula kita dengki, hasad dengki, iri dengki, na'udzubillah. Dalam satu hadis disebutkan, salasatun man kunna fihi fa innallaha yaghfiru lahu ma siwa dzalik. Ada 3 perkara yang bila mana 3 perkara ini berada dalam diri seseorang, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan, ya, selain daripada itu.
Yang pertama, mamata la yusyriku billahi syai'an, seseorang yang mati dan tidak membawa kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala mesti akan mengampunkan dia. Walam yakun sahiran, tapi dengan syarat ya, dia bukanlah seorang penyihir, yatba'us sahara, yang mengikut ajaran-ajaran tukang sihir. Allahu Akbar. Walam yahqid ala akhi, dan syarat yang seterusnya adalah dia tidak hasad, iri dengki kepada sahabat atau saudara dia. Selagi dia tak iri dengki, ya, dia mati dalam keadaan Islam, tak membawa kesyirikan, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa-dosa dia. Wa qala al-qaum, dan para aulia berkata, kullu man kana indahu hiqdan aw hiqdun aw makrun aw khadi'atun aw gishtun li ahadin minal khalq fa huwa kadzdzabun fi tariqil qaum wa la yajuzu ay yakuna da'iyan ila Allah taala. Setiap orang yang di dalam jiwa dia ada penyakit iri, dengki, tipu daya, khianat, curang, ya kan, kepada seorang pun daripada makhluk, kepada siapapun daripada seluruh makhluk, fahuwa kadzdzabun fi tariqil qaum, maknanya dia berdusta, dia tipu ya dalam perjalanan menuju kepada Allah ya. Jadi seorang pengamal tasawuf tak dibenarkan untuk hasad, iri dengki kepada seluruh makhluk, siapapun dia. Tak kiralah sahabat dia ke, ayah dia ke, adik beradik dia ke, paman dia, tak boleh iri dengki kepada siapapun. Kalau dia iri dengki walaupun ibadah dia setiap malam ribu-ribu rakaat misal ya. Demikian juga ibadah yang lain, membaca Al-Quran dan lain sebagainya, zikir dia mantap, tapi ada rasa dengki, ada sifat dengki, iri hati dalam hati dia, maknanya dia tak jujur dalam melakukan perjalanan pencarian ridha Allah Subhanahu wa taala. Itu tipu aja. Ya, jangan pelihara sifat iri dengki, hasad dan khianat serta tipu daya dalam jiwa. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang sahabat kepada sahabat dia, idza tahaddatsa ayyushakhisa bi basarihi ilaih. Ini perlu saya jelaskan sedikit ini. Bila mana dia berbicara ya, hendaklah mata dia tertuju kepada sahabat kawan dia berbicara. Ya kan? Ya, misal saya cakap, sahabat saya ada keadapan. Saya sambil bicara, sambil cakap tuh saya kena pandang wajah sahabat saya. Jangan pula saya memandang ke sana. Ya, sebab ini sahabat saya. Tapi kalau sekiranya kawan bicara kita berbicara dengan seseorang, ya kan? Seseorang ini bukan sahabat kita, tetap juga kita kena jaga, apatah lagi sahabat kita. Tapi kalau sekiranya lawan bicara kita ini, orang yang kita bicara dengan dia ini seorang perempuan yang bukan mahram kita, ya kan? Takutlah nanti mata dia menembus masuk ke jantung kita, pengsan pula tuh. Maka jangan pandang wajah dia, tengok dia misal macam ini kan, tengok, sampaikan dengan hormat. Jangan pula melotot mata, tengok alis dia, tengok mata dia. Oh, itu dosa lah. Kan ada seorang jamaah bertanya kepada ustaz dia, ustaz, saya nampak ustaz kalau cakap dengan jamaah tuh ustaz tak tengok pun muka dia. Ustaz belajar daripada mana tuh? Daripada sini lah. Memang tak dibenarkan, sebab bukan mahram kan ya. Jangan kita pandang wajah dia, apatah lagi pandang daripada bawah sampai ke atas. Mana boleh. Kita tundukkan atau tengok lain macam itu. Itu adab. Tapi kalau kawan kita berbicara ini adalah sahabat kita kan, lelaki sama lelaki, perempuan dan perempuan, kita kena tengok wajah dia ya, cara kita menghormati dia kena tengok wajah dia. Atau orang-orang yang memang mahram kita, mungkin suami istri kita, ayah kita, kena tengok wajah dia. Yang tak boleh itu adalah bukan mahram, yang akan menimbulkan fitnah. Tak boleh, tak dibenarkan tengok, apatah lagi sampai melotot, sampai terpaku pula kat situ. Hatta yafruga min hadithihi, sampailah dia berhenti berbicara. Kita tunggulah.
Jangan kita potong-potong cakap dia. Baru nak cakap kita potong. Orang yang suka-suka potong cakap orang itu, ya, hati dia tasyattut. Tasyattut itu maknanya hati dia bercabang-cabang lah, macam bercabang-cabang. Bagilah masa kepada dia untuk selesaikan dulu cakap dia kan. Saya ulang kembali, kita disunahkan, dan bukan disunahkan, kalau kepada sahabat ini wajib hukumnya, bila mana sahabat kita sedang cakap, kita kena tengok muka dia, perhati. Jangan kita potong-potong cakap dia. Kalau sahabat kita adalah lelaki, dan memang sahabat kita kena lelaki dan lelaki, perempuan dan perempuan, tengok muka dia. Jangan macam ni. Dia pula cakap, jumpa apa, tengok muka kita pula macam ni. Itu tak hormat, tak menghormati. Tapi kalau lawan bicara kita berbicara dengan seorang yang bukan mahram kita, ya, jangan lotot, jangan melihat wajah dia. Apatah lagi sambil melotot, tengok mata dia, tengok pula alis dia yang guna apalah itu, maskara apalah istilah dia itu kan. Tengok, tak boleh lah, cakap pandang lain, tapi tetap kena hormat. Dengar dia cakap, tengok, iya. Jangan pula, ya tengok mata dia, tengok, alis dia ni berapa sentimeter nih, ya, ukiran dia, tak boleh lah, haram lah. Sebab bukan mahram kita kan. Ya, ada jamaah yang bertanya kepada ustadz bertanya kepada seseorang lah. Saya nampak ustadz nih bincang dengan jamaah perempuan. Ustadz tak tengok lah wajah jamaah itu. Kenapa ustadz? Memang tak dibenarkan lah. Dari mana ustadz belajar? Nih kitab dia. Ya kan? Tak dibenarkan. Tapi kalau istri dia kena melotot sampai sejam pun tak ada masalah, itu sunnah, tak ada masalah. Atau orang tua tengok kan. Tapi kalau bukan mahram, alihkan. Ya. Karena memang kita diperintahkan untuk menundukkan pandangan mata. Sama ada lelaki kepada perempuan ataupun perempuan kepada lelaki yang bukan mahram. Dalam surah Al-Mu'minun, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Katakanlah wahai kekasihku Nabi Muhammad kepada orang-orang yang beriman lelaki untuk menundukkan, ya, pandangan mata mereka dan memelihara kemaluan mereka. Demikian juga pada ayat seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qul, dan katakanlah juga wahai kekasihku Nabi Muhammad, lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun, untuk menundukkan mata mereka dan menjaga kemaluan mereka. Macam itu. Ya kan? Tapi kalau jauh, misal kita bincang dengan seorang perempuan jauh, misal tak nampak sangatlah muka dia itu, tak nampak alis dia, ukiran alis macam mana, kita bolehlah kita tengok sekedar aja. Jangan pula sambil tengok sambil fokus lah kan, tengok alis dia berapa sentimeter tuh, maskara dia, semua kan. Jangan, tak boleh lah, haram hukum dia. Kalau setakat tengok macam ni sepintas lalu, tak ada masalah. Tapi kalau berhadap-hadapan, bersemuka macam ni, tengok sambil bicara kepada perempuan yang bukan mahram, haramlah hukum dia. Ya. Kita kena cakap muka, bukan membuang muka, tetapi memang kita jaga pandangan. Iya, macam tu. Kita kena hormat juga, tetap hormat. Itulah adab dan akhlak yang diajarkan oleh Islam. Ya kan? Allahu Akbar. Fa inna dzalika yazidu fi safa'il mawaddah. Sebab bila mana kita mendengarkan kawan kita yang sedang cakap dengan penuh perhatian, sahabat kita lelaki dan lelaki, perempuan dan perempuan, maka perkara itu akan menambah kejernihan, kebersihan cinta antara sahabat dengan sahabatnya. Kama anna talahi an haditsil akh, seperti mana cuai ketika mana sahabat kita sedang cakap, kita cuai tengok lain. Ya. Au qat'a kalamihi atau memotong cakap sahabat kita yang sedang cakap itu, ya, qabla itmamihi, sebelum sempurna, sebelum selesai dia cakap, yurisul jafa, akan mewariskan kegersangan dalam jiwa, ya, akan merosakkan persahabatan. Macam itu. Allahu Akbar. Banyak sangat adab dan akhlak yang kita kena tunaikan ketika mana kita bersahabat, agar persahabatan kita itu mendapatkan berkah dan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian apa yang boleh saya kongsikan. Semoga berkah dan semoga kita senantiasa diberi hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan tugas-tugas penghambaan kita dengan ikhlas dan jujur,
dan semoga kita meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Demikian juga ibu ayah kita, adik-beradik kita, anak dan istri-istri kita, dan lain seluruh kaum muslimin dan muslimat, dan senantiasa mendapatkan syafaat daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, masuk surga bighairi hisab, dan diberi nikmat yang paling sempurna, yaitu kebenaran untuk boleh memandang wajah Allah Subhanahu wa taala bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada satu soalan, tapi kalau pandang bukan mahram dan tak memandangkan mendatangkan nafsu, adakah orang boleh memandang bukan mahram tanpa nafsu? Memandang itu dah dosa dah, apatah lagi dengan nafsu. Jadi memandang, setakat memandang je itu dah dilarang oleh syariat, apatah lagi dengan nafsu. Ya, kecuali ada pengecualian lah, pengecualian dia ada. Misal sedang jual beli, nanti dibahas dalam kitab fiqh. Kita sedang jual beli, boleh kita memandang kepada pembeli sekiranya pembeli pula. Penjual itu sekiranya penjual itu, walaupun penjual itu gadis misalkan, perempuan lah, bukan mahram, boleh memandang sekejap je. Kadar dia macam mana? Sekadar nak pastikan bahwa penjual ini adalah perempuan, rupa dia macam ni. Sehingga kalau sekiranya nanti barang itu rosak, barang yang kita beli itu rosak, kita nak tukar, ya kan? Kita boleh tanda lah, oh akak ini yang jual hari itu, saya tanda muka dia. Tapi tak boleh lah melotot juga kan, tengok sampai-sampai tak jadi beli barang. Sebab apa? Dah terkesima dah. Nah, itu tak boleh. Sama lah, lelaki perempuan sama juga. Itu yang pertama, dalam fiqh lah ini kan. Ketika mana sedang akad jual beli, boleh memandang. Tetapi sekedar nak bagi tanda je, nak tanda, oh inilah penjual, inilah pembeli, macam itu. Oleh sebab itu dalam mazhab Syafi'i, perempuan yang menggunakan niqab, ya kan, ya, sebelum adanya bukti pembelian resit zaman dahulu lah, kalau nak jual beli kena buka niqab dia, ya, bagi tengok kepada penjual agar dia boleh tanda, oh yang beli tadi akak ini, makcik ini, dan lain sebagainya. Tapi sekarang senang, sebab apa? Sekarang sekarang guna resit dah kan. Ya. Manakala ada resit maka boleh, tak bagi tengok wajah kita bagi perempuan yang menggunakan niqab, sebab ada resit sebagai bukti penjual belian kan, bukti transaksi, apa dia nak sebut pula, bukti transaksi. Itu yang pertama. Yang kedua, kita dibenarkan untuk memandang wajah yang bukan mahram sekadar je, bukan memuaskan diri, adalah ketika belajar dalam kelas misalkan. Dalam kelas dibenarkan. Ya. Dalam kelas dibenarkan, itu pun setakat tengok sekejap je, tengok macam ni, buang pula macam ni. Jangan pula tengok, atau tengok boleh macam ni, tengok terus, tapi kena jaga hati. Jangan pula tengok ustazah menyampaikan kuliah, tengok, nampak alis ustazah itu cantik lah, na'udzubillah. Ya, tak boleh sampai kepada tahap itulah, tengok-tengok je. Dibenarkan, sebab apa? Darurat. Ya, dalam kaidah usul fikih kan ada, dalam kaidah fikih kan ada kaidah dia tak ingat pula. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ad-daruratu tubihul mahdzurat. Emergensi membolehkan atau membenarkan kita untuk melakukan sesuatu yang haram setakat seperlunya sahaja, setakat mengikut keperluan macam itu. Itu ada kaidah dia. Ya, itu yang kedua. Yang pertama tadi jual beli transaksi. Ya. Yang kedua ketika mana sedang sedang belajar dalam kelas. Yang ketiga pula di mahkamah. Setiap orang yang menjadi saksi itu kena pastikan, oh ini yang menjadi saksi, nama dia siapa, asal daripada mana. Mananya kena buka, tak boleh guna tak boleh guna guna niqab tu. Kalau sekiranya pun dia guna niqab, dia kena datang jumpa dengan hakim tu, tokoh hakim lah sini orang panggil, tengok ini wajah sayalah orangnya, nak pastikan macam itu.
Wallahu a'lam bishawab. Boleh ya? Saya tengok ada soalan yang lain. Alhamdulillah. Tak ada soalan, tak ada jawaban. Alhamdulillah. Oke, terima kasih. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wa ila liqa insyaallah.